bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ g'a mawˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ huˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ngaˬ Laˇ huˍ hpehꞈ gaˇ, ngaˬ Laˇ huˍ hpehꞈ gaˇ k'oˆ leh hpehꞈ tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha hpanˍ laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ Laˇ huˍ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ g'aˇ le le chi awˬ nyi ma hk'aw na g'a tuˬ a yiˇ uiˍ ve yoˬ. A shu yawˇ chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ shaˉ caˆ yehˬ paˍ hpehꞈ piˇ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ yehˬ ve Laˇ huˍ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aw chi tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ k'oˆ ve le. Maˇ hk'awˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ka tiꞈ teˇ shaˍ k'oˆ leh awˬ hk'oˆ meuˇ lo ceh k'ai ve k'oˆ ve, Laˇ huˍ hk'aw chi k'awꞈ yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ leh shaˉ caˆ leh hk'e te ceh yehˇ-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ka tiꞈ k'oˆ ve tuˇ shuˍ, shaˉ caˆ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve leh, ngaˬ hui shaˉ g'awˬ ve awˬ caˆ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ maˇ cawˬ paˍ lehˬ shaˉ caˆ chiˇ-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Laˇ huˍ hk'aw chi chi hk'e ceh ceh yehˇ-a ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ shaˉ caˆ yehˬ leh chaw ceuˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ gaˇ ve yoˬ.